Mungu. Shalom mato Mungu Rabi watu Yesu Kristo de Nazareti malatu Mungu mlibavu mwenye uhayati mwenyewe uhayati moni nali jina la Yesu Kristi va uhayati moni na uhayati va mahaba moni na uhayati va furaha Yesu Kristi watu de uhayati watu Rabi watu Yesu Kristi wayede uhayati watu haleluya Yesu Rabi watu mukombe watu mulibavu mubole mwenyewe zirada na zikudura wayede mwenyewe rada na kudura wayede mwenyewe utukufu mwenyewe sifa njema Yesu watu wa mahaba Yesu watu wa mahaba Rabi watu wa mahaba shalom. Oh Seigneur, Dieu de gloire et de puissance, Père éternel, nous sommes dans la joie. Nous sommes dans la joie. Mungu waevenzarike harima furaha. Vanu Mungu arenyeo mahaba na furaha. Vanu Mungu atawalao va mahaba na furaha. Vanu Yesu Kristi atawalao va mahaba na furaha. Va upepo va utulivu. Haleluya. Mahaba na furaha. Vanu Rabi watu atawalao. Haleluya. Dieu de gloire et de puissance, Père éternel. Mulatu Mungu sinia Mungu avance je honore rimsifu rimluwe himbe himbo mpia za ujivwana Mungu mana Mungu arungwa rijivwena wae rimcelebre mana wede mwenye umba shivandanti wede mwenye umba li dunia mafia na wede mwenye hurumba Rabi watu Yesu Kristo de Nazareti wede mwenye dunia lillahe na wasi wa he haleluya lazima rimsifu maana waide mwenye sifa njema rimtukuze maana ile mwenye utukufu rimiarisaidie maana wae tukuza mwenye jina lake hazo arfanyao raimia zidu ahirjibu wasirongwa Mwenyezi Mungu mlibavu mbole timia dua kadha anfanyia kadha Mwenyezi Mungu ajisifoe mwenyewe haleluya hazo maana Mwenyezi Mungu rifanye riusifu ramubahanyo zatu ri nahane zo rifanyia mala tumeze Mungu ruhusifu ri weze jina lao maana weze jina lao mwenyewe hazo urende yao mala tumeze Mungu robatu Mungu wae mlibavu we mtukufu afeti watu jwa alfanyia atamana honoro za tumadolizulio moni alfanya kula tamana aridi armanje mana furaha be Mwenyezi Mungu wae mjabari Mwenyezi Mungu wae jiriwa mtu amie pare mtu apare shule emia ama Mwenyezi Mungu mlibavu Mwenyezi Mungu wae mbole asifidze mana wae venza mtu ansifu harmanjema haleluya na robotu Yesu Kristi wae tile mwenyewe maradi shetani ndani na flesh za maradi neka mtu ambulia mlango mana ruono mba Mwenyezi Mungu arongwa neka mtu ambulia shetani mlango arongwa demandez vous trouverez mais à qui vous demandez à qui si on demande à Dieu mahabadi yakao furaha raha bura nekadiri miari shetani bulia mlango shetani Mwenyezi Mungu atomba shetani fursa atomba ordre amba mgalima mnyawe obe hao kasinadori kasinsujudia asujudia mazetwani na majini basi mremeze mremele mabatapweho shetani ere mamaba were mtumaba ailaba bwandra hana bakarimish andashitaki na Mungu shetani peu Mwenyezi Mungu erivenza wera mamba na mumbahe shetani hazizo risijo msifu Mwenyezi Mungu berisi mkizambeli haleluya roboto Yesu Kristi wode Mungu wode mwenye daraja wode mwenye ulibavu wode mwenye ubole wode mwenye ushinzi wode mwenye uzuzi wode fundu watu rikilie mbele malatu Mwenyezi Mungu karsivani siji suprime renge control renge command uze jina laho uheze jina laho utukuze jina laho usifu jina lao utwarishe jina lao utukuze urongozi wao au nom de Jésus Christ de Nazareth amen amen alléluia amen amen alléluia amen amen alléluia amen amen alléluia amen amen
Alléluia, amen, amen, Alléluia, amen, amen, Alléluia, ya Rabbi watu, Alléluia, ya Rabbi watu, Jésus Christi, Rabbi watu, waye mzuri ta, waye mwema safi, waye mwema safi, waye mzuri ta, na wasiri simu venza safi, mana ari venze andani, waye mwema ta, wema wae kauna mwiso, waye wa mahaba safi, waye wa mahaba safi, Rabbi watu wa mahaba safi, Rabbi watu wa mahaba, Rabbi watu wa mahaba safi, Rabbi watu wa mahaba, Mungu wa mahaba, Yesu Kristi wa mahaba, Rabbi watu wa mahaba kayana mwiso, Rabbi watu wa mahaba kayana mupaka, Mungu watu waye mzuri sana, Yesu watu waye mwema safi, Rabbi watu waye mubole ta, Yesu watu Kristi waye mulibavu safi, Yesu Kristi watu waye de mwenyewe nguvu nyengi, Rabbi watu Yesu waye de mwenyewe utukufu wahe, Rabbi watu waye wa mahaba, waye wa furaha, waye wa baraka, waye wa salama, Rabbi watu Yesu Kristi waye de uhayati, Rabbi watu Yesu Kristi waye de uhayati, moni na uhayati, wa mahaba upepo utulivu, duseri amuro, Haleluya abondante, Jésus risi uvenza swafi, urivenze andani, risi uvenza Rabbi watu, urivenze andani, rishiviwa safi moni na roho zatu, Jésus rishiviwa safi moni na mafikira yatu, rishiviwa mwalatu Mungu na wawezi zo urifanyiao, mwalatu Mungu Rabbi watu waye wa mahaba Jésus Kristi wa mahaba, mwalatu Mungu mubole wa salama, Rabbi watu Jésus Kristi wa rehema, Rabbi watu Jésus Kristi wa neema, Rabbi watu Jésus Kristi Rabbi watu Jésus Kristi wawe wa mahaba, Mungu watu wa salama, Mungu watu wa baraka, mwalatu Mungu rana wawe wana wasi, mwalatu Mungu rana wawe wana wasi, usiri vinga moni na rehema, moni na salama, mwalatu Mungu wa kwelu wa mahaba, Rabbi watu Jésus Kristi wa mahaba, Rabbi watu Jésus Kristi wa furaha, Rabbi watu Jésus Kristi wa buraha, Rabbi watu Jésus Kristi wa raha, Rabbi watu Jésus Kristi wa neema, Rabbi watu Jésus Kristi wa mahaba swafi, Mungu mulibwavu wa mahaba ta, Rabbi watu Jésus Kristi wawe wa uvenza, urivenza na wasi uvenza, wawe de ushu wao mahaba ya kwelu, risi uvenza, mwalatu Mungu wa mahaba ya kwelu, risi uvenza, Jésus Kristi watu risi uvenza, mwalatu Mungu wa mahaba ya kwelu, risi uvenza, mahaba kayana mpaka, Haleluya, karisi na muza urongo
ambarisi uvenza kavumoza wasi ukana reconnaissance uvenze kavasi moza wasi utukuza Jésus Christi kavasi zimoza wasi utukuza malatu Mungu karisi na mole monument que Jésus Christi. On n'a pas les mots Seigneur pour te louer, on n'a pas les mots Seigneur pour t'adorer. Nous t'adorons, nous t'aimons. Donnez-nous les mots Jésus Christi. Azizouri fanyao. Donnez-nous les mots pour t'adorer Jésus. Azizouri rendeao. Malatu Mungu Rabi watu Jésus Christi. Les mots nous manquent pour t'adorer Jésus. Les mots nous manquent pour t'adorer notre Dieu. Les mots nous manquent papa, donnez-nous les mots. Azizouri fanyao malatu. Mungu mutukufu, Mungu mujabari, ujabari una Jésus Kristi, Mungu mwenyewe uriumba dunia lini lae wasi wahe Rabi watu Jésus Kristi, wayede Mungu mwenyewe ujabari. Oh Jésus Kristi wawede Mungu, utawalifu wao wa wingu juu, shiria utawalifu yao ya wingu juu, marshipie yao de shivande yanti, wavani na wasi malatu Mungu, usiriwo na usiri jua, wavani na wasi malatu Mungu. Jésus, wawe mubole, wawe mulibavu, Rabi watu, wawe mutukufu, utukufu na wawe malatu, wawe wa mahaba, urambia rishembeli zao, hafuraha na raha na buraha, risaidie, malatu Mungu urambia rihusifu, malatu harima mahaba, risaidie, malatu Mungu urambia rikena reconnaissance, rijiviwe rifurahi, risaidie, malatu Mungu risaidie, urikilie mbeli uritie furaha, rijembeli zao na furaha, rijembeli zao na buraha, kavasi tongo iliyo impossible hao, malatu Mungu kavasi tongo ya hushia, wawede Mungu waitamani wawefanya, wahiridhi wawefanya, urambia tu fais grâce à qui tu veux papa, tu fais grâce quand tu veux à qui tu veux papa. Oh Jésus Christi, Abba Père, El Shaddai Adonai. Oh Jésus Rabi watu, El Shaddai Adonai. Yeshua Mashiach. Notre Dieu tout-puissant, le Dieu véritable, le Dieu redoutable, alléluia. Le Dieu formidable, le Dieu merveilleux, bon, alléluia. Merveilleux, bon, doux. Tu es un Dieu doux, Jésus. Jésus-Christ, tu es un Dieu merveilleux, alléluia. Dieu formidable, redoutable. Dieu formidable, malatu Mungu. Rabi watu, Jésus-Christ. Rikili embeli risifu zina lao. Risaidi ritukuze zina lao. Rikili embeli rituharishe zina lao. Maendeleo yatu yatuharishe zina lao. Jésus-Christ, rikili embeli. Maendeleo yatu ya utukuze. Maendeleo yatu ya utuharishe. Malatu Mungu Rabi watu Jésus-Christ. Jésus watu mubole mutukufu, Abba Père. Oh malatu Mungu Rabi watu, batu ulio wingu juali zina la Jésus Christi. Malatu Mungu mulibavu kana wasi urikilie mbeli. Ritie furaha moni na roho zatu, moni na nafusi zatu. Malatu Mungu rikilie mbeli, malatu Mungu ritukuze zina lao. Rikilie mbeli maendeleo yatu, yatukuze zina lao. Rikilimbie mbeli malatu Mungu, rikilimbie
mbeli babatu. Komportema zatu ziutwaharishe, maamala zatu ziutwaharishe, mafikira yatu yautwaharishe, macho yatu yautwaharishe. Mwalatu Mungu rikilie mbeli, Rwabi watu Jesu Kristi rikilie mbeli. Ufalume wao na utawale harima mafikira yatu, Rwabi watu Jesu Kristi. Ufalume wao vano utawalao, mahaba na furaha tawala harima malago yatu Jesu, Rwabi watu tawala harima mafikira yatu, Rwabi watu tawala harima malezi yatu. Mungu watu tawala harima ndolo zatu. Mwalatu Mungu mukilie mbeli mme watu, kilia mbeli wame watu Jesu, kilia mbeli uwana watu, kilia mbeli mafikira yatu Jesu. Jesu Rwabi watu wa mahaba, Mungu watu wa kwelu, wawede inuru nuru njutukufu. Mwalatu Mungu roho njutukufu. Mwalatu Mungu Jesu watu wa kwelu maraba. Mwalatu Mungu Jesu Kristi. Dieu d'Abraham, Père éternel, tu as dit à Moïse, va dire à Pharaon, je suis le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, Père éternel. Nous sommes Abraham, nous sommes Isaac, nous sommes Jacob. Oh Jésus, watu amaba, mwenyezi daraja, tu as dit à Moïse, va dire à Pharaon, je suis celui qui suis. Alléluia, Jésus. Mungu mubole mutukufu, kiliambeli mafikira yatu, kiliambeli maumo yatu, kiliambeli macho yatu, kiliambeli hanyo zatu. Mwalatu Mungu renga control, renga komandi, wawede komanda watu Jesu Kristi, wawede piloti watu Jesu Kristi, wawede gidi watu Jesu Kristi. Hey. Abba Père, El Shaddai Adonai. Dieu tout-puissant, Elohim, notre Elohim. Yeshua Hamashia, Rwabi watu Jesu Kristi. Yeshua Hamashia, Mwalatu Mungu mulibavu. Yeshua Hamashia, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yesu, El Shaddai Adonai, Papa, Abba Père. Notre Dieu tout-puissant, notre Elohim. Yeshua Mashiach, notre sauveur mkombozi watu, Rwabi watu Jesu Kristi. Mungu mulibavu, mufalume watu mutajiri, tawala harima mafikira yatu, tawala harima lidunia mafia, tawala dunia linilaho Mwalatu, tawala Rwabi watu Jesu Kristi. Tawala Mwalatu Mungu, tawala, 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 tawala Mwalatu Mungu. Ufalume wao na utawale, ufalume wao Jesu Kristi utawale harima li dunia mafia. Ufalume wao Rwabi watu na utawale harima li dunia mafia. Tawala Mwalatu Mungu, Rwabi watu tawala Jesu Kristi, Rwabi watu tawala Jesu. Jesu Kristi, Rwabi watu mfalume watu, mutajiri watu, Rwabi watu wa mahaba. Jesu Kristi, Yeshua Mashiach, Rwabi watu Jesu Kristi. Yeshua Mashiach, Rwabi watu Jesu Kristi. Jésus,
malatu Mungu mulibavu, tawala rimali dunia mafia, tawala malatu Mungu risi ulilia, risi umia, risi ufuwaria, tawala rimali dunia laho, tawala malatu Mungu wawede watawala, tawala zina lao litawale malatu Mungu. Toi qui domines, Seigneur, toi qui domines la terre t'appartient, nous t'appartenons, Seigneur. Tu es notre Dieu créateur, Papa. Tawala malatu Mungu, tawala babatu mulibavu, tawala Rabi watu, tawala malatu Mungu, tawala Jésus Christ, tawala Jésus, tawala malatu Mungu, mufalume tawala, ufalume wao utawale, mavenzele yao yafanyishie, harimali dunia mafia malatu, kawasizi ushindrao, kawasizi ulemezao, Rabi watu Mungu wawe mubole, Mungu wawe mushinzi, Mungu wawe muzuzi, Mungu wawe mubole, mulibavu mutukufu. Rabi watu kavasizi ulemezao, kavasizi ushindrao, warada na kudura. Mavenzelo yao yafanyishie dunia ni mauride winguju. Winguju zimalaika zisiu adore, zisiu tukuza 24 sur 24. Gloire, gloire, gloire au roi de rois. Hey! Gloire au roi des rois, gloire au Seigneur des seigneurs, gloire au Dieu tout-puissant, gloire au Seigneur Jésus-Christ, gloire à toi Papa, gloire à toi Père éternel, gloire à toi Papa, oh Dieu de gloire, Dieu de puissance, Père éternel, Dieu de gloire, oh Papa, le roi de rois, notre roi majestueux, suprême, et Jésus à tout, tawala notre roi suprême, majestueux, merveilleux, formidable, adorable, Père éternel. Oh Jésus tawala malatu Mungu, mavenzele yao yafanyishie, rijade paroli yao harima anyo zatu, rijade paroli yao harima mafikira yatu, lode dipela kakula suku, urambia wawede dipela tu, rihule na kakula mara, rikena uhayati, Jésus urambia rihule wawede dipela tu la kakula suku. Tu es notre Père quotidien, Seigneur. Que nous mangeons ton corps, nous buvons ton sang, nous buvons ton eau vive. Pour notre vie éternelle, Seigneur Jésus-Christ, tu es merveilleux, tu es formidable, tu es puissant, tu es merveilleux, tu es formidable, tu es grand, Papa, tu es bon. Ta bonté dure éternellement, ta bonté dure éternellement. Jésus-Christ, tu es merveilleux, tu es formidable, tu es admirable. Admirable Jésus, tu es admirable. Tu es bon Seigneur, tu es merveilleux. Tu es comme merveilleux, tu es merveilleux, tu es merveilleux. Tu as de la compassion, Papa. À ton peuple Jésus riwere urisikinie uritie harima fura uritie harima bura rikilie mbeli rifanye zizo utao rifanye mavenzele yo yao rikilie mbeli baba tu Mungu mwenyewe utajiri mwenyewe ufalume rikilie mbeli baba tu Jésus Christie. Uri swami o Calvera Golgota, hauri tomole Adamu yaho, hauri toari mazitambu, zidi uri swami, rikali radi uri buraiye, rikali radi uri buraiye, malatu Mungu rikali radi, uri buraiye riswami, malatu Mungu riswami, risitahamu swama mbelizaho, nous voici Père éternel, devant toi, devant ton trône, Seigneur. Pardonne-nous. Pardonne-nous encore et encore, Papa. Pardonne-nous, Jésus-Christ. Pardonne-nous, nous sommes de la chair. Nous sommes des humains, Papa.
Notre corps est charnel, Père éternel, brise notre corps, Papa. Donne-nous ton corps, Seigneur, nous voici. Nous voici devant toi, Seigneur Jésus-Christ. Rive koru yao ya maji na damu. Ritowe koru ya maji na tonto. Malatu Mungu ribrise malatu. Uritowe sharine lini malatu. Urive koru yao ya mahaba. Urive koru yao ya uhayati. Rive koru yao ya umbwa na maji na damu. Rive koru yao malatu Mungu. Ritowe anyo zatu zini urive anyo yao. Ritowe mato yatu yani urive mato yao. Ritowe mpua ini urive mpua yao. Rive zizo zilio hao malatu Mungu. Rike hari mafuraha. Rike moni na uhayati malatu Mungu. Riba use na firi ya una dili autadi. Riba use na firi ya una urisaidie uwane na waye wasikarimu onobe wawe usimuona marahaba risihimidia risishukuria kondro uri wanili yao malatu Mungu risihimidia risishukuria kondro uri wanili yao malatu Mungu. Amu yangu isihusifu, umo wangu usihusifu, umo wangu usihutukuza, umo wangu usihutukuza, haleluya, umo wangu usihutukuza, mafikira yangu yasihutukuza, maana unikilia mbele usinisaidia, wamitishindri, maana unikilia mbele mwalangu usinisaidia, maana wamitishindri, unikilia mbele usinisaidia, mana wami tishindi na usifuneka kusina wami tiamini bawana wami mwalangu Mungu usinisaidia risaidie baba tumutukufu risaidie uribinge harima uhayati risaidie batumuli bavu risaidie mwalatu Mwenyezi Mungu risaidie mwalatu Mungu rihutukuze risaidie rihusifu mwalatu Mungu risaidie mwalatu Mungu risaidie utawale harima ya maisha yatu tawala harima mafikira yatu tawala harima li dunia mafia risaidie rifanye zo utahao risaidie risiteizi amri zao risaidie ruambudu dewa wetu risaidie rusujudie dewa wetu risaidie rabi watu Yesu Kristi risaidie malatu Mungu ruambudu risaidie batu mutukufu risaidie malatu Mungu risaidie rifanye mavenzele yao risaidie rikilie mbeli renga komandi ya tu malatu Mungu risaidie malatu Mungu rivedipela kakula sukude nyama yao de paroli yao malatu Mungu rive maji vivu yao rianwe rive maji ya wayati yao rianwe rive damu jutukufu yao riinwe malatu Mungu kana wasi malatu Mungu riswami urikalie radhi riswami malatu Mungu mana wawe uriswami wala kude wawe dela malatu wala wawe kunana masia tu rizidi uriswami malatu Mungu utomo wa damu yao Calvaire a Golgotha hauri swami utomo wa damu yao hauri fadhu utomo wa damu yao hauri libere risivoshele ya marahaba himidana shukura risivoshele ya marahaba himidana shukura utidamu yao uribulia harimasheni zafiri ya una utidamu yao uribulia harimangwe akarifunga utidamu yao urikombo wa malatu Mungu wawede mukombozi Rabi watu Yesu Kristi mwenyewe uhayati mwenyewe furaha mwenyewe buraha mwenyewe raha na furaha
mwenyewe buraha mwalatu Mungu rijiviwa halisi mwalatu Mungu rijiviwa swafi mwalatu Mungu rijiviwa kaina mupaka hasibabu ya damu yao hasibabu ya dzina lao Rabi watu Jesu Kristi dzina lao furaha Rabi watu Jesu Kristi dzina lao raha buraha dzina lao neema rehema salama baraka dzina lao Jesu Kristi baraka rehema salama dzina lao Jesu Kristi upepo utulivu rutba mwalatu Mungu dzina lao masilaha dzina lao usalama dzina lao mahaba Jesu Kristi dzina lao furaha Jésus Christ dzina lao raha na buraha. Alléluia, Dieu est merveilleux, Dieu est grand. Jésus-Christ est le Dieu véritable, il n'y a pas d'autre Dieu, il n'y a que lui. Il est le Dieu créateur de toutes choses, il est le Dieu véritable. Sans Jésus-Christ, nous n'avons pas la vie éternelle. Nous mangeons le corps de Jésus-Christ qui est sa parole. Buvons le sang de Jésus-Christ qui est la foi en Jésus-Christ. Croire que Jésus est mort à la croix pour nous, c'est boire le sang de Jésus-Christ. Prendre la croix pour aller au royaume de cieux parce que notre Dieu, il est merveilleux, il est amour. Il a pris sa croix, sa décision d'aller jusqu'au calvaire, de se donner de verser son sang pour nous libérer, pour nous délivrer, pour nous donner l'amour, pour nous donner la vie éternelle, pour nous donner la joie. Et nous sommes dans la joie aujourd'hui. Nous sommes dans la joie parce que notre Dieu s'est donné comme offrande au calvaire à Golgotha en versant son sang. Il a pris la place de l'agneau, il a pris la place de l'animal qu'on tuait pour être pardonné. Alléluia. Jésus-Christ, il est le Dieu véritable. Il s'est fait chair. C'est Dieu qui s'est fait chair. Il s'est dépouillé, humilié pour venir nous libérer, délivrer au calvaire à Golgotha en versant son sang. Croyons, ayons la foi pour la vie éternelle, parce que sans manger, sans boire le sang de Jésus, nous n'avons pas la vie éternelle. Sans manger le corps de Jésus, nous n'aurons pas la vie éternelle. Mangeons le corps de Jésus. Donne-nous, papa, ton corps. Nous voulons manger ton corps pour la vie éternelle. Nous voulons boire ton sang pour la vie éternelle. Nous voulons boire ton eau vive pour la vie éternelle, Père éternel. Merci, Seigneur. Vraiment, le Seigneur Jésus-Christ, il est le Dieu véritable. Il est le Dieu véritable, admirable, formidable. Waye de Mungu, waye de Mbole, waye de Mtukufu, waye de Mwenyezi daraja, waye de Mwenyezi radda na skudura, waye de Mwenyezi dunialin lahe na swahe, na waye de malatu na se matsunga yahe, aribingao malatu mezingu ribinge malatu mezimungu, urkilie mbeli batu Mtukufu Mwenyezi tajiri, Mwenyezi radda na skudura, Mwenyezi libavu, Mwenyezi bole, Mwenyezi nguvu, Mwenyezi shinzi, Mwenyezi zuzi, Rabi watu Jésus Christ, waye de Mwenyezi zuzi, waye de Mwenyezi shinzi. La victoire est dans le nom de Jésus Christ, alléluia. La victoire est dans le nom de Jésus-Christ, alléluia. La victoire est dans le nom de Jésus-Christ, alléluia. Le sang de Jésus-Christ est la victoire, alléluia. Alléluia. Batu vanakawa arenyeo, victoire. Victoire dans le nom de Jésus. Victoire dans le sang de Jésus. Victoire dans la foi en Jésus-Christ, victoire. Victoire, alléluia. Je suis témoin, nous sommes témoins vivants. Nous sommes disciples témoins de Jésus-Christ. Alléluia. Dieu de gloire, de puissance, malatu mezi Mungu uri kiliembeli urisaidia tena urive tena damu ya urine deman abada kakula segondi na tsofenza kila segondi. Jésus-Christ albe damu ya ninwe. Hallelujah. Ninwe majivi vuyahe manalera andao kalvera Golgotha aja zonyanchora alawa majivi vu alawa na damu akoranyese zamba wai ajiumbu hadamu na maji wai kasfana na wasi yode mana bakabaki shivandeni manti mana waiti mtu alawa shivandeni manti mana ruono amambia mwezi Mungu amambia Adam wai Jésus Christi amambia Adam ba ulawa shivandeni manti utoregea shivandeni manti bewa evo ediomba kala wa shivandeni manti aregea hayi. Troisième jour aja atawala rumana shiri otawalifu yahe na weda toregea jari juge harmana Matthieu 25 le jugement des nations mwezi Mungu atoja Jésus Christ atoja
kudra za gloria he hauli bovweno tukufu na bole wahe nazi malaika njitukufu zahe ajari juge nari ni edua rike mon my livre d'or rike armana hayati rike my livre ya watu ndo pevoni mana moro eternel ndo moro nkatela watena na moro wa peu moro wotri moro mbaru ufikiri hunu kabuta moro fanao na moro ndo para ukiamao mana tai volcan mwezi Mungu ayumba haurisidza neka shindi fana na moro ndo para ukiama moro akiama wo moro mlibavu moro akiama wo moro eterneli moro akiama wo peu na rimba he firiauna vil autadi rimba we rimbemengo dégage Satan dégage je vais passer narmambie Satan dégage je vais passer narimba we mana we de firiauna we da mbiwo morowo atamba mundo haringe nawasi benarba we riba we shetani bilisa narba we au nom de Jésus Christ Nazareth amen Père éternel Dieu de gloire Mwalatu Mungu rabu watu waede wa kwelu waede mwenye maaba na mi jomsomeani nijomsomeani i bahano mwezi Mungu mwando wa dunia be nisibala i louange nije ni andese video mana ne kantan continue bani video tukabole hazizo soyez dans la joie ne kauta ukena vie éternelle ukena furaha ni ndone van inti furaha ya lawar mama lomo yangu ini furaha la makohola roho yangu Furana rana uraha. Alléluia. J'ai pas besoin de maquillage. J'ai pas besoin de rouge à lèvres. J'ai pas besoin de toutes ces choses. Ça n'a pas de sens. Je suis plus là-bas. J'ai donné le dos. J'ai tourné. Dieu m'a fait tourner le dos. Si c'était là dans le monde, Dieu merci. Dans le monde, maintenant le monde, c'est le fruit de là nous acceptons, nous mangeons le fruit que Dieu nous a dit de ne pas manger. Si nous restons dans la vie, dans le monde, nous sommes en train de manger le fruit de l'arbre de connaissance du bien et du mal. Ce fruit-là nous amène à la mort. Et la mort là que Dieu parle là, c'est pas la mort péléquée, mais c'est la mort, c'est-à-dire le péché. Parce que le salaire du péché, c'est la mort. C'est-à-dire qu'on est dans le monde, on vit, pourtant on est pourri. On est mort, on est pourri, on sent mauvais. Tout le monde sait que si on n'est pas avec Dieu, le jour de la mort vraiment péléquée, si la personne n'a pas cru à Jésus, son âme va sentir mauvais. Et ce sont les démons qui vont le prendre. Mais si on a cru à Jésus, on a mangé le corps de Jésus, on a bu le sang de Jésus, on a bu l'eau vive de Jésus, notre âme va sentir bon. Ce sont les anges de Dieu qui viendront chercher notre âme. Alléluia. Mwezi Mungu arisa munuma wantumba manane kamtukabunga Jésus Christ kama amini Jésus Christ amofa sera ce jour de mort na vavo wae amwetu nko vundro to jolengwa na mazetwani bene kamtukabunga amini Jésus Christ anoi damu yae alina nyama esadraba amini ba Jésus Christ le Mungu asoma parola dans la sainteté mwezi Mungu ambrise atpara hayati vavo amwetu nkafeti mankan mazuri yeye ha Mungu. Haleluya, malaika za Mungu tojorega amya mtu hivyo nukofete maana mwezi Mungu wa tohara, mwezi Mungu wa mrahafu, mwezi Mungu wa mtukufu kabitonda amu nuko vundro mbele za Mungu amu nuko toto mbele za Mungu kabitonda ho amu iliona tsama kabitonda mbele za Mungu mbele za Mungu mwezi Mungu wa amu ya rahara amu tohara amu ya mwamini ya mdunga ya respecte zisharia iliyo maana tohara de amu mwezi Mungu accepte airenge hai hazizo narimie mwezi Mungu arimkizembeli ari kiliembeli ari saidie ri amuzatu zisunko vundo zanda ce jour de mort bezi nuko pepo zinuke fete zinuke manukanto mazuri zendre pepo nizampare mwezi Mungu hazizo. Soyez dans la joie mes frères et sœurs. Si tu veux avoir la vie éternelle, dis comme ça: Seigneur Jésus-Christ, je crois que tu es le Dieu véritable, tu es mon sauveur et mon Seigneur. Accepte Jésus d'être mon Seigneur et mon sauveur. J'ouvre mon cœur. Je dispose mon cœur. Rentre dans mon cœur. Brise-moi. Au nom de Jésus, Christ de Nazareth. Amen. Amen. Parce qu'il nous a dit dans Jean 1, à tous ceux qui ont accepté mon nom, à tous ceux qui ont cru au nom de Jésus-Christ que je suis le Dieu véritable, je leur donne le droit d'être mes enfants parce qu'ils ne sont pas nés de la nature ni de la volonté de l'homme, mais ils sont nés de Dieu. Si Dieu nous dit cela, mwezi Mungu asalambiyamba kila mtu akubalamba Yesu Kristo de Mungu, why mwezi Mungu asimbirize mtu asimtoa nyama ya manswi
amtie nyama yahe ya damu na maji. Asimtoa nyama ya toto na maji maana nyama charnel, nyama ivenzao iliyo na envie. C'est-à-dire mamiliatu ni envie charnel, envie immoralité sexuelle, envie toutes ces choses-là. Mwezi Mungu atori briser atoezo aritie de mwili wa mvenza mahaba ya Mungu. Mtamwe masubuhi amnane de mwezi Mungu, mtamwe masubuhi amnane wae aumbwa aminidie Mungu mwezi Mungu kamrenga mtu. Mwezi Mungu kila mtu masubuhi amiemba ande de yarmana ivu adunge de voix mwezi Mungu arkliembeli adungi se voix la voix de la vie éternelle. Alléluia. Je crois que je vais lire le psaume 25. Alléluia. Psaume 25, papa, donne-moi le psaume 25. Je ne sais pas pourquoi Dieu me demande d'aller lire le psaume 25. Merci Seigneur. Merci Jésus. Recherche du pardon de Dieu. Alléluia. Moi, je suis psaume 25. Recherche du pardon de Dieu. C'est-à-dire, pardon, nous sommes parolés à Mungu, Zabura, Romana Zabura, chapitre 25, au nom de Jésus. Christ de Nazareth, Amen. Merci Seigneur. Mana mwezi ngora miamba ramuru sema parolier rijiviwe. Risendera sema na rohombi na rohosiki be ha Mungu kabasi rohosiki. Ribawezi rohosiki zo zade na firia na autadi. Nisoma parolier Mungu ama bana furaha. Éternel, je me tourne vers toi papa. Mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte. Alléluia. Que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera couvert de honte. Mono vanaba mwezi Mungu asonongwamba rimbuzu shie de wae rikena wae rimamini de wae mana nikar mamini kartona kartukana aibu kartpara naibu wasi kila mtu amini mwezi Mungu kapara naibu be ya manduya tu ile ya manduya tu yasijaji viwamba ripara naibu beri rimbede mwezi Mungu maishatu mafikiriatu. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera couvert de honte. Kila mtu amini Jésus Christ amdunga weka kanaibu kapara naibu. Alléluia. Éternel, fais-moi connaître tes voies. Malatu Mungu ridunge risedzeye zinzia zao. Enseigne-moi tes sentiers. Nisomedzezi nzia lazima nizudunge sante lazima nizudunge sadiri chemin nifanye tini tanhupare. Malatu mwezi Mungu. Alléluia. Mwezi Mungu amana conduis-moi dans la vérité. Instruis-moi. Malatu mwezi Mungu conduise armana zikwelu urisomedze. Seigneur Jésus-Christ, tu es merveilleux. Tu me demandes de lire le Zaboura 25. Car tu es le Dieu de mon salut. Je m'attends à toi chaque jour. Mana wede mwezi Mungu mwenyewe wodo luna salu yangu wodo luna hayatu wangu nisuurinda kila suku demana abada. Éternel, souviens-toi de ta compassion et de ta bonté. Mana tumwezi Mungu na ana do pwere solao na wema wao car elles sont éternelles. Mana wema wao na pwere solao local na mwiso kaya na mwiso. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse. Faut ne ka souvenir les fautes de ma jeunesse ta sotia ban leobe boy ka se souvenir aramamba boy ka ridele zi fautes zatu mansiatu rafanya armana jeunesse watu de mes péchés na mansiatu. Souviens-toi de moi en fonction de ton amour. Mola tumwezi Mungu nahane rinane piasi hasbabu ya mahaba yao. Alléluia. À cause de ta bonté na wema wao hasbabu ya wema wao tena. Éternel Jésus Christ de Nazareth. Roboto Jésus Christ nahane mahaba yao na wema wao. L'éternel Jésus Christ est bon et droit. Roboto Jésus Christ wae mwema wae droit wae wa haki wae wa kwelu. C'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie à suivre. Yodemana arsedzia wasma ansifu nzia lazima ridunge. Alléluia. Il conduit les humbles dans la justice. Waye ou conduise, waye ou guide, waye vinga, waye ka de direction, wawe liomba wa humble, sadiri wa maslaha. Wenye maslaha. Mwezi Mungu ni konte parmi maslaha. Alléluia. Alléluia. Waye vinga wale maslaha waye wa vinga harmana ziak. Il leur enseigne sa voie. Wae wa usomedza inzia ya hatao ridungi wae patie nuru. Haleluya. Kule mtamuka maslaha, mtamuka maslaha sulaha mwema mahaba Mungu Yesu
Jésus a tous les sentiers de l'Éternel sont bonté et fidélité. Pia zinzia za robotu Jésus Christi zo yo wema na fidélité na uaminifu na ukweli na miandi. Pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. Hawa wa gardeo alliance yako. C'est-à-dire wa baki na alliance ya Mungu. Alliance ya Mungu sadramba unaindrola. Mana wasi makato mkubali Jésus Christi mwa wafanya mariage na Jésus Christi. Hallelujah. Donc kila mtu wakine alliance ya na Jésus Christi basi wae na commandements za sizistehi. Hallelujah. Tous les sentiers de l'Éternel sont bonté et fidélité pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. Zi sentiers, yani zinzia, za mwezi Mungu, zarabatu Jésus Christi zo, yo wema na waminifu na miandi na mahaba pia na sukunjema, hawao wabakina alliance wa garder ses commandements zai. Ça drambas amri zai. C'est à cause de wazi stehiwo. C'est à cause de ton nom éternel. Je dis que tu pardonnes ma faute car elle est grande. De sababu ya lidina lao roboto Jésus Christ levo Jésus Christ andafa ukalvera Golgotha tuma damu yae dar swami mansia tumana mansia tumalibavu. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Mtu ikaomba na ria mwezi Mungu ayemsaidia njia alazimana aidunge. Son âme reposera dans le bonheur. Amuyam tu amdungo Jésus Christi amamini asteus commandement zae yo reposer armana bonheur yo ndra peboni. Alléluia. Et sa descendance héritera le pays. Na descendance ya hérité pays. Mwakia hérité pays tu hérité mali nazo. Mahabana frana ra. Alléluia. Éternel, confie ses secrets à ceux qui le craignent. Mungu wae confie ses secrets à ou amriao. Il leur fait connaître son alliance. Wewa se dia alliance ya. Uvamoja wae, umfungio wae. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel. Wami umangala toujours mwezi Mungu. C'est-à-dire mati yangu waminifongu de mwezi Mungu. Tumba mwezi Mungu pia maisha yangu. Alléluia. Car il dégagera mes pieds du piège. Mana mwezi Mungu atoba usaini ndri yangu nazi piège. Alléluia. Regarde-moi et pitié de moi. Nangali moi la tumungu roboto Jésus-Christ ukena unverehe. Car je suis abandonné et malheureux. Mana wantuani abandonné ta malheureux. Moi je suis pas malheureux parce qu'il y a mon Dieu. Alléluia. Mon Dieu est là. Je ne suis pas du tout malheureuse. Mais qu'il me garde parce que j'ai des enfants. Quand je dis malheureux ici, c'est-à-dire que je confie mon âme tout à Dieu, qu'il me donne la joie. Les angoisses de mon cœur augmentent. Wamitsna problème. Beini somu ya zabura si soma ele mwezungu atao isome. Délivre-moi de ma détresse. Délivre na détresse yatu. Vois ma misère et ma peine. Uona misère yangu na kuma yangu. Et pardonne tous mes péchés. Narswami. Donc, amorongo abandonné malheureux hunu derma ya mas. Alléluia. Manawamit snaham. Makati Jésus Christ andengia maisha yangu ni yalimene na Jésus. Hamu yatini. Ne Mungu dali na maisha yangu. Délivre-moi de ma détresse. Vois ma misère et ma peine. Et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux. Nikadi tatia urongo wa. Be enemi wangu mtu awasaribia o enemi wa wengi. Be mtu awasaribia o de shetani. Donc wamiri kwa kila samba andu yangu de shetani ibilisa wasaribia wantu walima enemi wangu. Mwezi Mungu na waswamihi awa deliver. Hallelujah. Et quelle haine violente ils me poursuivent. Wana wengi futu wala stadrama watu sinyenga wala tisijua tunafanyia. Be mwezi Mungu na waswamihi. Mana tijua wetu venza yao be shetani da asaribia yao. Hallelujah. Tanda tumrengo mme wangu ne. Wo shetani da msaribia be. Wo sijua le nsorongo zaina Mungu. Wo Mungu nalo natungo zao. Wote manzanu wangu atama shteko. Hallelujah. Et vois combien mes ennemis sont nombreux
et quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas couvert de honte, car je cherche refuge auprès de toi. Que l'intégrité et la droiture me protègent. Alléluia. Car je mets mon espérance en toi, papa. Ô Seigneur Jésus, Christ de Nazareth, délivre-moi. Délivre Israël, Vandewas, de toutes ces détresses. Délivrez Maore, délivrez Dunia Mafia. Pia umatizi nation Israeli. Délivrez malatu mwezi Mungu, ribausi na zimbovu. Haleluya. Hazizo, narke na furaha na raha. Muna mwezi Mungu anivingi jesome psomu 25 mana inamana mwezi Mungu sadrama zungwe pardon a Mungu rimwambie mwezi Mungu deman abada ari swami arkaliera di ari buraye rende mbele zahe rivunze mindu rivunze magunguni rimzungo mwezi Mungu deman abada rivunze magunguni rimtse Mungu deman abada ari jadze furaha yahe ari jadze pepewa imana nika karsina furaha karshindra suma paroli yahe ari jadze furaha roni hatu ari jadze buraha ari pousse some paroli yahe ndamu kana problemu argent li some paroli yahe mana nekamta mana problemu yo ka zero mtu upale paroli yahe rimie ramuka tsar kana mana problemu artema paroli yahe some ari vinga mana paroli yahe la gwena wasi mana mtu amos ma paroli yahe Mungu bali mtu la gwana Mungu mtu asumla koria Jésus hazizo soyons dans la joie. Alléluia. Soyons dans la joie. Je vais lire le psaume 100 où Dieu nous dit d'aller vers lui avec amour, respect, fidélité, mahabba, furaha, rare, qui n'a reconnaissance. Psaume 100, alléluia. Poussez des cris de joie à l'honneur de l'Éternel, habitant de toute la terre. Servez l'Éternel avec joie. Mais si vous avez poussé des cris de joie en son honneur, mais si vous avez servez l'Éternel avec joie. Narimu, servez mwezi Mungu afuraha na raha. Venez avec allégresse à sa présence. Narende afuraha na raha na buraha mbele za Mungu. Sachez que l'Éternel Jésus-Christ est Dieu. Narjomba Jésus-Christ est Mungu. C'est lui qui nous a fait wada rumba et nous lui appartenons à soi. C'est lui, nous sommes son peuple, wasi le jamawae, le troupeau dont il est le berger. Matunga il kamba wede malatu. Alléluia. Dans ses parvis, entrez dans ces portes avec reconnaissance. Dans ces parvis avec des chants de louange. Célébrez le narim, célébrez Mungu. Narfrai na Mungu, narifere Mungu. Bénissez son nom. Bénissez dinale, narsiful dinalai. Car l'Éternel est bon. Mana rabba de Jésus-Christ, sa bonté dure éternellement. Et sa fidélité de génération en génération. La fidélité de génération en génération. Alléluia. Soyons dans la joie. Allez au parvis, dans les portes vers Dieu. Ramon rasujuda, rende sujuda, msujudia mwezi Mungu na furaha na raha. Ramo vunza magunguni, rivunze magunguni atu rumzwe Mungu na furaha na raha. Ramo muhimidie na furaha na raha. Ramo jiviwa na waeri msifu wa furaha na raha. Hazizo, soyons dans la joie entre les mains de Dieu. Le Dieu que je parle ici, c'est le seul Dieu, un seul Dieu. Il y a un seul vrai Dieu. Et le seul Dieu véritable créateur de toutes choses, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Il est le seul Dieu. Ouais, des nours, des rongos, des esprits de Dieu. Alléluia. Il est la parole de Dieu. Il est la lumière. Il est l'esprit de Dieu. Alléluia. Jésus-Christ, ouais, des nours, ouais, des rongos wa Mungu, ouais, des esprits ya Mungu, ouais, des Mungu, ouais, des munyorumba na soye. Hazizo, soyez dans la joie. Amen. Alléluia.